Aburahamu mw'ijoro rinini yariko yibaza ibibazo ku bijanye n'akazoza kiwe. Imana yari yaramusezeraniye uruvyaro rwinshi cane, ariko Aburahamu ntiyari bwabone umwana n'umwe. Igihe ugushidikanya kwatangura kumwuzura, Imana yabonekeye Aburahamu mu nzozi, imubwira iti: "Ntutinye Aburahamu, ndi inkinzo yawe kandi impembo yawe izoba nini cane." Ariko Aburahamu yishura Imana ataguhisha, agaragaza amaganya yiwe ati: "Mwami Mana, uzompa iki ko ngiye gupfa ata mwana asize?" Niho Imana yamusezeranira isezerano ritangaje. Imana imujana hanze imubwira iti: "Raba mw'ijuru uharure inyenyeri nimba ushobora kuziharura. Uruvyaro rwawe ruzoba rumeze gutyo." Aburahamu yizera Imana, kandi ivyo bimuharurwako nk'ubugororotsi. Imana isubira kwemeza isezerano ryayo na Aburahamu imusezeranira igihugu ca Kanani. Ariko igihe carahaciye, Sara umugore wa Aburahamu ntiyashobora kuronka umwana. Kubera umubabaro no kwiheba, Sara agira iciyumviro, abwira Aburahamu ati: Uhoraho yampaye kutavyara. Genda urarire umuja wanje, kumbure nzoronka abana biciye kuri we. Aburahamu yemera ico ciyumviro ca Sara, afata Hagari umuja w'umunyamisiri wa Sara amugira umugore. Vuba Hagari arasama inda, ariko ivyo bizana amatati mu rugo. Hagari abonye ko atwaye inda ya Aburahamu, asuzugura Sara, na Sara nawe atangura kumufata nabi, bituma Hagari ahungira mu gahinga. Ariko umumarayika w'Uhoraho asanga Hagari hafi y'isoko ry'amazi, amubwira ati: "Subira kwa nyokobuja wicishe bugufi munsi y'ukuboko kwiwe, nzogwiza cane uruvyaro rwawe ku buryo rutazoharurika." Umumarayika yongera ati: "Uri n'inda kandi uzovyara umuhungu, uzomwita Isimayeli, kuko Uhoraho yumvise amarusho yawe." Hagari aca asubira kwa Sara na Aburahamu, hanyuma avyara Isimayeli, umuhungu wa Aburahamu. Aha niho iki gice c'inkuru ya Aburahamu kirangirira. Inkuru yo kwizera, ugushidikanya, amasezerano n'ingaruka zavyo. Isezerano ry'Imana kuri Aburahamu rirabandanya gushika mu bindi bice vyinshi bizokurikira. Murakoze kuraba kino kiganiro, ntimwibagire gukora like, gutanga iciyumviro canyu muri komantere, no gukora sabone kugira muronke izindi nkuru zo muri Bibiliya. Tuzosubira kubonana ubutaha. Murakoze, ari kuri